Savaşın son günlerinde bir Yunan askerini esir aldı. Asker ona yalvardı. "Lütfen, lütfen beni öldürme. Benim de bir ailem var." Mehmet bir an duraksadı. Karısı Ayşe'yi, kızı Zeynep'i düşündü. Sonra silahını indirdi. "Savaş bitti artık," dedi Mehmet. "Şimdi yaraları sarma vakti." 30 Ağustos zaferiyle birlikte sadece bir savaş değil, bir zihniyet de kazanılmıştı. Mehmet köyüne döndüğünde artık aynı insan değildi. Acısını unutmamıştı ama bu acıyı yapıcı bir güce dönüştürmeyi öğrenmişti.